Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg, tej haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Ntawm no kuv yog Vij Tsab, kuv tuaj ntawm no ces kuv yuav tuaj teb nim no Civ Hawm, thiab yuav qhia qhov tseeb pub rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tug, tshwj xeeb yog peb cov kwv tij kws nyob rau sab Nyab Laj teb thiab nyob rau teb chaws Nplog. Ob lub teb chaws no yog ob lub teb chaws uas ntseeg niam nkauj ntxawm yog coob. Ces txhua lub teb chaws ces tsis muaj, teb chaws Fab Kis ces nim no ntseeg ob peb nyuag yim tsawg tsawg xwb. Teb chaws Amelikas los kuj ntseeg cov laus xwb, cov hluas lawv yeej tsis ntseeg. Cov hluas uas lawv kawm txawj kawm ntse kawm tag ntaub ntawv Amelikas lawm ces lawv tsis ntseeg. Es yog li no kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tug, kuv tuaj ntawm no ces kuv yuav tuaj teb Civ Hawm. Civ Hawm, kuv hais rau koj na, ua ntej ntawm no koj xav kom kuv hais koj, koj xav kom kuv teb koj, koj sau ntawv rau kuv ntau ntau los lawm, tab sis kuv tsis hais koj, tab sis hnub no koj xav kom kuv los teb koj thiab hais koj no los hnub no kuv tawm tuaj hais rau koj lawm os Civ. Es kuv hais rau koj hais tias, nim no niam nkauj ntxawm thiab koj tsis tas yuav liam txim rau kuv ntxiv lawm na mog. Kuv hais rau koj, ib tug neeg laus lawm, rau 70 xyoo lawm, yog neeg paub qab hau lawm, tsis tas yuav hais lus me nyuam yaus li ub li no. Civ, ib tug neeg laus rau 70 xyoo plaub hau dawb paug, nim no twb yuav puv 120 xyoo lawm, es yus hais dab tsi los yus txawj xav txawj hais, es tsis tas yuav liam txim ib yam li niam nkauj ntxawm thiab koj tam sim no nej liam txim rau kuv na. Hais rau koj, koj tsis tas yuav muab Vaj Lug Kub coj los mus nyeem pes tab pes tauv zoo li ib tug neeg tsis tau paub ntawv li ko coj los mus hais, es nyeem tag coj los mus cem kuv li ko no Civ. Koj yog ib tug neeg laus lawm, luag tej laus luag hais tias noj tsis dua hluas xav tsis dua laug. Koj yog ib tug neeg laus lawm, rau 70 xyoo lawm, es koj tsis txawj xav li. Koj tsis txawj xav, koj tsis paub dab tsi li, es koj lam tau lam tuaj cem, lam tau lam tuaj hais kuv. Koj liam kuv hais tias kuv nim tsis tau yuav niam yau. Ob, Civ, kuv hais rau koj mog, kuv hais rau koj, es niam nkauj ntxawm thiab nej liam txim li ko rau kuv na, nej paub tau tias thaum kuv yuav tawm mus lawm lauj, ces nej yuav tsis muaj neeg los ntseeg lawm lauj no, ces nej yuav liam txim li ko rau kuv es kom lawv ntseeg nej cov lus, lawv ntseeg nej cov lus. Nim no kom cov xib hwb tsis yuav kuv es kom kuv tsis tau chaw nyob kiag, tsis tau chaw cob cuab kiag no yog. Tab sis kuv hais rau niam nkauj ntxawm neb os na, neb yeem ua li ntawd ko ces nej cov ntseeg yeem huab tawm xwb no Civ na. Hais rau koj, niam nkauj ntxawm los niam nkauj ntxawm tau muab kuv rhuav li ntawm ko rau saum niam nkauj ntxawm pawg ntseeg, nim no kom cov ntseeg niam nkauj ntxawm ntawd tsis paub ces lawv xav phem rau kuv no. Tab sis kuv hais rau koj na Civ thiab nej na, nej tsis tas yuav ua li ko es kom cov ntseeg tawm ntxiv ntawm nej mus na. Kuv hais rau koj tias tog niam nkauj ntxawm cov me tub me nyuam tsib leej me nyuam xws li Zuag Paj, Maiv Kab Paj, Muaj Hmoo, Tub Zoo mus rau Nuj Sis Loob, lawv tawm niam nkauj ntxawm puag 2021 22 ntawd lawm los vim nej cov laus ntawm ko coj ib lub nyuag siab phem phem li lim hiam li ko, lawv cov hluas lawv nyob tsis taus lawv thiaj tawm. Lawv pawg ntseeg niam nkauj ntxawm ntawm no tawg zaum no ces twb yog tawg zaum ob lawm na ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug. Es kuv hais rau nej, qhia rau nej paub kom nej paub tseeb tseeb hais tias yog vim li cas es niam nkauj ntxawm cov me nyuam thiaj tawm hauv niam nkauj ntxawm mus lawm, tsis nrog niam nkauj ntxawm nyob lawm. Ces twb yog niam nkauj ntxawm coj lub siab phem lim hiam li ntawd ntag, niam nkauj ntxawm cov me nyuam thiaj tsis nrog tsis tau niam nkauj ntxawm nyob. Niam nkauj ntxawm cov me nyuam thiaj tawg mus ua ib pawg ntseeg, lawv nyob lawv ib qho los lawm. Ces cov hluas uas kawm ntaub kawm ntawv siab nyob teb chaws Amelikas ces lawv mus nrog nim no niam nkauj ntxawm cov me nyuam tag lawm os. Ho xws li cov laus Nim no mob taw vwm lauj, cov laus ua tsis tau noj tsis tau haus lauj, ces niaj hnub mus tuaj niam nkauj ntxawm tog hais li ub li no rau tus ub tus no ib yam li tam sim no Ci ntag. Ci, koj xav kom kuv tham los tham rau koj ces kuv tham li no rau koj xwb. Hais rau koj tias yog koj xav kom cov ntseeg tsis tawg tsis tawm ntawm niam nkauj ntxawm no ces nej cia li hais zoo zoo npaum nkaus li nim no hu lawv plig los kom tas xwb na. Ho yog tias nej siv lub tswv yim phem phem li ko no ces kuv xav tias tom ntej no lawv yuav tawm coob tshaj qhov ko ntxiv. Qhov uas nim no niam nkauj ntxawm cov me nyuam khiav tawm tag ntawm niam nkauj ntxawm mus lawm puas 2021, 22 ntawd lawm, ces twb yog niam nkauj ntxawm cem nim no niam nkauj ntxawm cov me nyuam li ko ntag. Maiv Kab Paj twb yog niam nkauj ntxawm ib tug ntxhais uas niam nkauj ntxawm yug ntag, tiam sis nws tseem muaj peev xwm cem hais tias nws yog poj dab niam nkauj kuav kawm. Es tam sim no nej qhia Vaj Lug Kub los nej hais tias poj dab niam nkauj kuav kawm ces nej hais niam nkauj ntxawm tus ntxhais hlob ntag, Maiv Kab Paj ntag na. Ces niam nkauj ntxawm xuas qw ntaus Maiv Kab Paj ces lawv cov me nyuam thiaj li khiav tawm ntawm niam nkauj ntxawm tag mus lawm. Ces hnub no nej tseem xuas qw rau no nej cov ntseeg txhua tus ces kuv xav hais tias no lawv yuav tawm tag nrho xwb, lawv tsis nyob na. Qhia rau koj paub li ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, niaj hnub tam sim no los niam nkauj ntxawm tseem liam txim rau ib co ntseeg hais tias nim no kom tawm ntawm niam nkauj ntxawm mus es kom yuav mus ntseeg Xeeb Xyooj, niam nkauj ntxawm tseem tawm ib co lus ua ib co plaub li no rau niam nkauj ntxawm ib tug ntseeg thiab ob tug txwj laug uas nyob Nyab Laj teb. Tam sim no twb muaj ib rooj plaub loj npaum no twb tsis tau kho. Nej tseem hais rau tus ntseeg ntawd hais tias nws mas yog ib tug uas no neeg phem, nej twb tsis pub nws tuaj koom nej pawg ntseeg lawm, nej twb tsis muab nej tus npawb pe hawm tuaj nrog nws lawm, nej hais tias nws yog ib tug neeg phem lawm. Kuv hais rau nej na mog, tej teeb meem ntawm no nej twb tsim teeb meem ntxhov quas niab, tej teeb meem ntawm no niam nkauj ntxawm twb tsis tau kho na. Es niam nkauj ntxawm twb teem lawv lawm tiam sis mas tsis muab kho li, yuav luag tau ob thiv peb thiv no tsis kho li. Thaum yog tias kho rooj plaub ntawm no es lawv nim no leeg hais tias lawv ua txhaum lawm, lawv nkag niam nkauj ntxawm ob ceg tawm sab nraud no ces niam nkauj ntxawm yuav lawv. Tiam sis lawv hais tias lawv tsis tau hais li, tus twg los tus hais tias tsis tau hais li no ces niam nkauj ntxawm yuav muab lawv ncaws tawm ib yam li tam sim no niam nkauj ntxawm ncaws tawm kuv. Es niam nkauj ntxawm ua nim no npaum li no rau lawv na Ci, es koj tsis paub los? Es koj yog ib tug neeg laus plaub hau dawb paug rau 70 xyoo lawm, tsim nyog koj paub qhov phem qhov zoo lawm, leej twg ua txhaum thiab tsis ua txhaum lawm. Kuv hais rau koj na, niam nkauj ntxawm nej liam txim rau tus ub tus no tag ces nej liam txim rau kuv ib yam li nej liam txim rau lwm tus ntag na. Ces nej ua plaub ib tug tag ib tug tuaj ces thaum lawv tawm mus lawm no ces nej paub tau tias yuav tsis muaj neeg los ntseeg nej txoj kev ntseeg ntawm ko lawm ces nej yuav nrhiav txim li ub li no, hais li ub li no es kom neeg ntiaj teb ntseeg, es kom neeg ntiaj teb tsis txhob yuav kuv, tsis txhob yuav lawv ib yam li yuav kuv lawm thiab. Tab sis kuv hais rau nej, cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus, neeg phem lim hiam li nej xwb, luag tsis ntseeg nej tej lus phem lus qias ntawm ko ib sim neej no na. Luag yog neeg laus, luag kawm pes tsawg lub tsev kawm los lawm, luag paub txoj cai, luag fwm txoj cai, luag tsis coj zoo nkaus li nej pawg ntseeg dev npua cai, tsis muaj ib txoj cai los tswj hwm kom ncaj ncees. Ib tug ua ib tug rhuav, ib tug ua ib tug rhuav, rhuav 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 thaum kawg cov ntseeg tawm tag lawm no ces nej muab lub txim liam luag hais tias luag niam yuav niam yau li ub li no es koj muab kom tau pov thawj los no Ci. Koj muab kom tau pov thawj los, yog koj muab tsis tau pov thawj los es thaum kawg koj cov ntseeg, niam nkauj ntxawm cov ntseeg rov qab tawm lawm no ces twb yog tim nej tej ncauj ntawm ko ntag. Nej tej ncauj ntawm ko, luag tej laug hais tias hlais rau dev noj dev tuag, hlais rau dev noj dev vwm, tab sis tsis yog dev vwm, hlais rau dev noj ces dev cia tuag lawm na Ci. Neeg ntiaj teb yuav tsis tau nej txoj cai ntawm ko, luag siv tsis tau. Luag siv txoj cai zoo, txoj cai ncaj ncees, tswj hwm pej xeem, tswj hwm teb kav chaw ncaj ncees es luag tsis yuav nej txoj cai qiag neeg ntawm ko na. Ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws, nej muab zaj video ntawm no share mus thoob plaws lub ntiaj teb no, hais rau peb cov Hmoob txhua leej txhua tus uas nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, tsis tas ua ntej kws nej yuav los ntseeg niam nkauj ntxawm, nej hu xov tooj tuaj noog kuv na mog, kuv yuav qhia qhov tseeb rau nej. Kuv yog tus xub los ntseeg, tiam sis kuv yog tus xub tawm, kuv yog tus xub tawm ua ntej. Qhov tawm ntawm no yog vim li cas? Twb yog vim lawv liam txim ib yam li tam sim no Cib thiab niam nkauj ntxawm liam txim rau kuv ntag, kuv thiaj tawm lawm na mog. Thov ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.